með svo mörgum og stórum sárum að furða þótti vera. Krakkar, sjáu þetta ekki fyrir ykkur? Það Gísli, hann er svo mikil hetja. Flying is fun when you're having time. Já, ja, takk upp málverkið. Tegjó. Hey, Bruno, check out that. Góðan daginn, ásta með skóli. Í dag voru góður dagur. Ég frábær. Gleymdir hann sig að slökka ljósið. Blessaði strákar, ég er ekki að tjóka, ég var heim hjá mér. Ég er að koma í skólan einmitt núna, bíllinn minn er þarna, sérðu. Ég er ekki að tjóka, ég lofa, ég var í skólanum. Ég er ekki að tjóka, ég var, skutlaði dóttur minn í leikskólan, áðan sko. Ég er að koma í skólan núna, ég var heim hjá mér.
næs. Ok. Það er líka læst hér. Það er læst. Listen, X gon' give it to ya. Eigði ekki að láta okkur ganga? Guðjón sagði... Hann fyrir getur fyrir mig. Æ, sorry, ég feilaði. Viltu ekki fara hennar danskóla og taka nokkuð spor eða? Nei, ég fór bara í græs og... Ah, ok. Ok. Fuck, er það djóka? Það er Guðrún Jóna. Hvað það gera? Það geta horfum að bara gæta. Æ, ég veit. Það er það. Það er það. Ok. Hvað er mannið? Ég kom alltaf seint. Það er nefndur. Sumatriðin. Hvað er áttið?